hai no hai monthly kasoi phaimani nukha kisa suk thangnai sal ni salo eba khe hol ni diboro busai ganang eba khe bihik busa ganang bului eba khe chila hol kuthugo kaisa nogo thulaijak eba khe tapatap khailajak nuklaijak tapatap nuklaijak tonglai chalai mani abono wanajak wansungmung gurui wanamung gurui khe lachia eba khe kiriya khayoi busa ganang bului chila oma hai tomung wansungmung dofani oba hai dok nugui oma hai lugurok eba khe ubahai rok ni bagoino ubahai rok bagoino somaso kawi maya eba khe borokni o tongmung sitara eba khe borokni o bisi kajago eba khe bisi kasamani bagoi borokni bihik eba khe busai song borokno samri maya omoni bagoino borok hai lukurok no borok hai bororok no tamo khaite somaso tam khainani nang somaso narugeda tonna nang ubahai borok no ubahai lukurok no wansukthai lukurok sadi wansukdi phurungdi sikla sikli rokni salaipano tabuk hiksa eba khe busai ganang obahailok khalaimung phiaba yango te khaksa phaching dofa kumamani digi khai naharmung nahal jagya eba khe thanja ungrani digi ya borokni ubahai tomung chamung dofarni thinang bojiga thang sogoino abo wansungmung korikha kirimung korikha lachimung phaidiya borokni o tomung surungnai kha chelai busarok sigla bosoksa bosroklok surungnai kha borokni o tomung choya koroi naitongdi jatini khorang bai kurungoi tongdi obahaino khalaimung panda obahaino tapatap panda rok nainani bagoi eba khai choyawoi naitongdi bahano duthi mo mane babusai buda kri anu katar jongka katar do do an ki duthi de ya do tumla anla asu pufile bubai an kogle tumla khana lai ang khaba so abu su chawa ji da da ang tuma onye ke ga sung nai di Babu, buka dulu, buka lang na, thana lang hoy hapai, ang to gai mali, ang to hapai na hoka, hoya mo ya eh biang khana ni ya, ang sidata na go, borong no na hodi ni ang na mo bi ka na bono pasai na kan no te pa pa le no o pasala sa pasa, aba khapi yable phai pa, pasa bian thala na, wa ke kore nang na, laga do hame choi nang na, ang kuno khara ni ya yong do, yong ko ang khara ni to bo ya, abo thong thong ko, gab ta kana punis pai lai na, apa hinde, ani ko khana di, ang je na thang ko khanai, ang kuno khara ni ya bo busai buga ki ge ano kate ang ko bahano sila ang ben ko sala bor ba, ani ako no sa akol buka kolombo non bun buya bunin bi Tamu nang kuat lang ibu apa? Bola mau hotel. boro kuai tang to khang boro Nunu sana masa kuat lang aja. kuai ya Bunyi kung hotel sokol nunu teh. Nunu ati ko petang nang mai. anong tong din lu, Lewa cil paro yoka. Kuai. ang No dot, paro kado. ang dia pakai. ang le kono bahno dula ang na hile tulang ya